Саха сиригэр Айыы Таҥараны үөрэтэр, чинчийэр сыаллаах бастакы маннык тэрээһин 2007 сыллаахха олус сэмэйдик, үгүс дирбиэнэ-дарбаана суох ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, салгыы икки сылга биирдэ ыытыллыбыт конференциялар сыыйа-баайа кэҥээн, кыаҕыран, кыттааччылара элбээн киирэн барбыта. Кимнээх кэллилэр диэтэххэ, бу ыҥырыынан ыалдьыттар Горнай Алтайтан Ирина Александровна Жирновская диэн Барнаул культура институтун наукаҕа халаатын халайааччыта уонна Казахстантан Меруерт Санатовна Кумангалиева диэн национальнай искусство университетын доцена. Иннигинэн тиби кэккэбит хаҥаан иһэр, эдэр учуонайдар үлэлэрэ тахсан иһэр. Уонна бу бэйэбит олохтоох учуонайдарбыт кыттааһыннара бу рекомендах активнай. Биллэрин курдук, Орто дойдуга үтүө уонна мөкү, сырдык уонна хараҥа күүстэр охсуулара түҥ үйэлэр түгэхтэриттэн баара. Ону биһиги өбүгэлэрбит бэркэ диэн билэллэрэ, өйдүүллэрэ уонна сатаан быһаараллара. Христианство, тенгрианство уонна бэйэбит Аар Айыыбыт үөрэҕин сүрүн өйдөбүллэрэ норуот төрүт итэҕэлигэр олорбут буолан саханы эрэ булбакка үгүс уруулуу омуктарбытын сэҥээрдэллэр. Я хочу поблагодарить, конечно, устроителей конференции сегодняшней за приглашение, за то, что они подтягивают как бы большой, э, большое количество ученых на это мероприятие. И действительно, Якутия сегодня может позиционировать на первых передовых позициях в этом плане. Если Киргизия – это игры кочевников, спортивные игры кочевников, Якутия – это сегодня, конечно, научный контент. Оттон 2023 сыллааҕы тохсус конференция Саха сиригэр буолуоҕа. Бүгүҥҥү конференция ити бөдөҥ тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии, тургутан көрүү курдук ыытылынна дэһэллэр тэрийээччилэр.